Ass-ad asayes n imarirn illa ɣ tsggiwin n Tankrt ɣ ifran n Laṭlas Mẓẓin. Nlla d yan umarir igan inbgi-nɣ ittussan ɣ uḥwac n tsggiwin-ad, gmatnɣ amarir Muḥemmed Ben Sɛid. Ra narm ad nekk amaḍal n tmedyazin-ns, ar awn ttini ḍfur-iyi. Tarmunt Aṭlas ism-as Tarrihit, lli illan ɣ ammas n Tnkrt, ifran Aṭlas Ṣṣaɣir. Ukan lḥemdulillah, hati Tankrt kulliyat katga. Tlla Tarrihit ɣidni, tlla Tmizgit, illa Yirz, illa Idumar, lḥemdulillah, kullu yan anga. Ama g Ssi Ibrahim, ɣik lli sakni, bdiḥ tmẓẓiḥ ɣid ammas n kda u 80, yaɛni 86, 87, ɣakudan ikkatin midden, ɣakudan illa sul yaqqin ar tyaqqin midden s lmsayl, illa ɣid yan urgaz ɣakudan t-igan d rrais lmeḥfuḍ g Ifran, nttan ad d-iwin ɣakudan, lɛadatan ismgan, ar tnskar ɣakudan, ar tnskar midden d yaḍ. Ukan d yaḍ nekkni ar gisn, ɣikan, ntmnid ar gisn nsmuqqul ar ɣaylli. Zik ṣṣbaḥ nekkni lweqt ad azal lweqt lla ɣaylli, ḥtta nekkni ar asn ntɛawad, ar nsmun yan nnaw midden kullu mẓẓinin, ar asn ntɛawad. Ukan awalan nit lli ttinin, ar tn-ttini nekkni d yaḍ. Iwa, Allah lmut akkita ay ssnen Ṛebbi zzur xix bdixi. Iwa, Allah lmut. Hayya sslam, am nfr Ṛebbek d axazn axi. Iwa, Allah lmut. Akka leḥbab nexdem ddukkal. Allah lmut. Tiwit-ax babatnx meskin dani. Iwa, Allah lmut. Mta ka ufiɣ akka di tsnigawr axi. Iwa, Allah lmut. Mta ka ufiɣ akka di tsnigawr axi. Iwa, Allah lmut. Awalayni ay iqqan axdad ṣber xi. Iwa, Allah lmut. Ddunit ha aɣika d asnit zraynet. Iwa, Allah lmut. Yan mika am lajal-nas rad dduni wa. Muḥemmed Ben Saɛid iga yan unaẓur, iga mutawaḍiɛ. Illan s lhiwaya-ns, mas, ad iniɣ, n ttarix n lejdud-ns. Mas d igellin n bba-s, Allah yarḥmu, ḥtta netta ikka-t-in ar ittili ɣ iḥwac, ar akk iskar tinḍamin. Ɣinna ɣ imlan Muḥemmed Ben Saɛid, mas d ɣinna ɣ d-iwrt lhiwaya n umarg. Ukan Muḥemmed ben Sɛid ntta inkr bzzaf ammas n Rrbaṭ ɣ trubba zud trabbut n Lmeɛmura. Ad bzzaf itcarak ammas n ɣin. Ukan ntta ihtam bzzaf s uhnaqqar. Muḥemmed ben Sɛid ihtam bzzaf s dders d uhnaqqar. Taqriban ɛaqleɣ nekki f taqriban yan snat tneḍḍamin ar tent-ittini bba-s, Allah irḥmu. Ntta ur bzzaf issiggut ammas n tneḍḍamt, ar ittini snat tguriwin ay ittini ɣ dar uḥwac, ar yakka i dders. Yat tneḍḍamt ar tt-ittini, ar ittini: Aɛḍa Ṛebbi ajjat-aneɣ, a ssuq nekcem d abab-nnes. Aɛḍa Ṛebbi ajjat-aneɣ, a ssuq nekcem d abab-nnes. Aɛḍa Ṛebbi ajjat-aneɣ, aggaz n iqḍun zzenzawen. Tilla tneḍḍamt ad ar tt-ittini, inna-yas: Ur ak awd inniɣ yat. Ur ak awd inniɣ yat, ay aznuk n Ṛebbi terreḥ ukan. Ur ak awd inniɣ yat, acku lmnazir ur illin. Ukan Muḥemmed ben Sɛid ntta ar as-ntmenna iḥtin Ṛebbi nnajaḥ s lguddam. La, rrais Lmeḥfuḍ, tgign ḥ iṣṣbeḥ Ṛebbi, acku nttan ay igan ɣwallu mar kullu ḥ tnkrt ɣilad, nttan kullu, smitu. Nttan ɣakud anna igan ḥ a ntɛellam, nttan a ntqellad azemz-an. Ukan men baɛd, ftiḥ ɣakud anna ɛla ḥasab tawuri ḥ ammas n lmdint, ilin ɣakud anna yan mennaw middn iqdimen, ḥtta ntni ḥ Lmeɛmura, tn iṣṣbeḥ Ṛebbi, ḥ iga Brahim Ulacqr, ḥ iga Ssi Belɛerbi, ḥ iga Ssi Ɛaṣid ɣakudan, ḥ iga Ssi Ɛli Buzid, ḥtta ntni middn kull tn iṣṣbeḥ Ṛebbi, acku ihtammen s lxir-an ɣakudan, ar ntmiqqirn middn ɣin tizi ḥ ssimana. Ukan ɣinna ḥ d bdiḥ amargar n smitu, ukan nekki lli ḥ ftiḥ ɣid, acku middn-an lli ɣ illa aɣlabiya skarn middn ahnaqqar, ahnaqqar nekkni tlla darnɣ ɣid dders taḥerbilt. Ar nthḍar d middn iḥ nufa timeɣriwin, ar ntmiqqir d rrais Lmeḥfuḍ nit, d rrais ḥtta ntta Lḥusayn Awilal, ur nttu, ḥtta ntta iga g Ifran, Lbacir Aḥeddad, ḥtta ntta ar dis ntmiqqir ḥ ammas ɣid n tmazirt. Nak dders n ɣid a sidi, ɣiklli t-id nɛaqqel nekkni hann ur sul tgi. Acku ḥtta nttat ikcem-tt-id uhnaqqar, ahnaqqar ḥtta nttat hann ilkem-d ɣid, ḥtta nttat hann tbaddel, ur sul nekkni ad lli nufa dders, ifeqqiren lli ad lli nufa nekkni ar thḍarn ḥ usays, d uduku, d smitu, tajellabit tumlilt, d uzenwi, d ar thḍarn s dders tini ar ittili rrais ar asn iskar ɣikan nit amessus, ar s tḥucn ar kudna ɣaylli. Ar daɣ skarn inḍḍamn, ar skarn tanḍḍamt n grat-sn, ar tn wijibn grat-sn, ar daɣ issusus yan ḥ inḍḍamn-an, ar tḥucn, kittin darn ḥ lɛwad, ḥtta ntni ar skarn lɛwad, lweqt lli rmin kullu middn ɣikan ar skarn lɛwad. Wa ahnaqqar ḥtta ntta giz bzzaf, ntta ahnaqqar iẓḍay. Ar nyadda ɣilad, ar nskar, iḥ nkcm ɣilad, ar nbdda s lxaṭr, ar yaqqlay umarg simik simik, ar nkcm, yaɛni, ɣikan ar tḍwwarn, hḍrn s dduzan ar kudna. Ɣilad ar daɣ sawaln inḍḍamn, ar sawaln inḍḍamn, ar kcmn i lmawaḍiɛ, ar sawaln zud ɣilad lmunasaba n tmɣriwin, ar zwurn bu tmɣra nɣd bu lfrḥ, ar fllas sawaln, ar t-tckarn, ar ɣaylli. Ar daɣ issusus yan. Ar daɣ itluḥ yan amessus ɣikan, ssus nhḍrn. Akud ann inḍḍamn ar sawaln, ar kcmn i kra n lmawḍuɛ, lmawḍuɛ lli ran ar fllas sawaln. Ukan ar daɣ issusus yan yaḍnin, ar daɣ issusus yan yaḍnin f nfs lmawḍuɛ nni, tura itffɣ, smitu, ar daɣ ss thḍarn. Ukan ḥtta ahnaqqar ɣilad, ḥtta ntta giz lɛwad, imma ḥtta ntta ur yalli gis illa lɛwad. Isuyas ɣ tsggwin n ifus n tmazirt ṭṭafn yan watig meqqurn dar middn ula d imezdaɣ lli ɣid llanin. Ẓḍarn ad as-gin atig, ar t-issann akk middn ɣ tmizar-ad, ar bahra ttawin rrja s usays. Ar ttawin rrja s uffr n wawal d inḍḍamn i gis ttilinin. Ɣikan afd niwi ad nskr tiguriwin f ɣaṣṣad, darnɣ ɣid tugt n imarirn iṭṭafnin atig. Ad nskti mas d timizar-ad giz inaẓurn fanin g igan umarg swa ɣ tmizar-nsn ula brra n tmizar-ad. Illa darnɣ Lmeḥfuḍ Yifran, illa darnɣ Agwilal, illa darnɣ Lbacir Aḥeddad ḥ Tmanart. Ig walli d nmaggar ɣaṣṣad Ḥasan Uzida. Yan ɣ iɛerrimn d uckanin s yat tijjijt s usays. Dɣikan d Muḥemmed Ben Sɛid lli iẓḍarn ay imuddu ɣ iger n ubaraz n tneḍḍamt ar tamaẓunt n lɛaṣima n Rrbaṭ. Islkm awal n tmazirt n Ifran s tsggwin-an. La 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 la. Ala ila adlali ulqanan ma atama aziɣ taɣzriɣi. Lqanan ma atama aziɣ taɣzriɣi. Wa kullu nsalf ma adna daɣ-ẓranin. A kullu nsalf ma adna daɣ-ẓranin. Ahat ankert-ax alliɣ giḥ laxir. Ahat ankert-ax alliɣ giḥ laxir. Aha yat luṣitna nra-t ntbdrxi. Aha yat luṣitna nra-t ntbdrxi. Wa wanna ukan iran ad gin ɛla xir. A wanna ukan iran ad gin ɛla xir. A wanna ukan iran ad gin ɛla xir. Ad ur iskar lɛib ɣ imddukkal. Ad ur iskar lɛib ɣ imddukkal, wala tagmat lxir ka iɛdlni. Nekkni d inḍamen d midden lli ttilin ɣ usayes, ur tufit ad tawit ayenna trit s usayes. Asayes ayenna gis tufit, ɣaylla acku ur ad tessent ma yellan ḥ ugayyu umeddakel-nnek unḍaman yaḍn lli tnjiwib-d ɣayli, ur ad tessent ma ɣayli. Yeɛni, nekki giḥ yan bnadem lli ur ittawin amarg s usayes. Ar teddat, ayenna tufit, giḥ yan bnadem lli isker ḥ amarg ɣilad awiḥ-t s usayes ar yijla. Amarg lli isker ḥ usayes ur a yijla, ar isker ḥ amarg. Timeɣriwin nit ɣilad af ak sawal, acku ar nsawal s timeɣriwin ɣilad lli ha tili tneḍḍamt imma zud ɣila ɣayd lmihrajan d smitu hati yan snat tmessefsin, nṣ saɛa lmaganat, tbalakt. Iḥ giḥ wixf-inu, amarg-inu war s unnas ḥ ugayyu-nu. Iqder acku nekki ɣikad ṭṭamseḥ aɣaras, walakin amarg-an nekk ar t-ttiniḥ ḥ ugayyu-nu, war s unnas ḥ ugayyu-nu. Iqder ad t-nniḥ ssaɛt-an, izri tuḥt, ur s ssneḥ ma d nniḥ ula. Ya, ɣikan iga lxir-nni. Nufa-d ɣid yat tukt n ḥedd lɛadad inuẓar iqdimen. Walakin inuẓar-ad ɣik lli s ak nniḥ a Ssi Ibrahim, nekkni ur di-tsen nli alkam, is nufa-ten-id ḥ usayes, ar asen nsflid, nufa-d igellin n Ɛebdellah Ubiḥem, igellin Uḥi, naf-id igellin Ibrahim Ubuyfif lli s ittussan kullu ɣid, hat ittussan akk ḥ lmenṭaqa-id. Yili sul yan ssid yaḍnin, ḥtta ntta ḥ tudert ad t-igan d Ɛli Umulud, ḥtta nttan ar ittili ḥ usayes, yadlli ḥtta ntta dars amarg aqdim, amarg timessefsin yadlli n tmazirt-nneḥ, nttan, tbark Allah, nttan llan sul dars ɣilad. Awal yili Rrais Lmeḥfuḍ g Ifran, ad aḥ-t-irẓ Ṛebbi ɣilad, inni alkam dit-s, yili Rrais Lḥusayn Agwilal ḥtta ntta. Awal llan midden-ad yaḍnin ttackanin ḥ lqbelt, ɣid ḥtta ntni, ad ten-isṣebḥ Ṛebbi ḥtta ntni ad isen tmiqir. Ala, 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 ayda, ala, ale. Ala, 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 ayda, ala, ale. Afulkin ddunit, yan ittẓallan-i. Imma kra tannit is ra ɣid ɣamani walayl. Ya, ukan ɣikan nit ɣas Ibrahim, amarg-an lli ɣalli, bnadem illa iḥka ɣalli, ya. Amarg n Niswi-yas ɣilad ar ittili acku lḥemdulillah ɣilad tella lyutub, llant smitu ɣilad ar yat lɛadad n tgumma n middn nekka. Ur ad akk tawit laxbar, tafit middn tkcmt tigumma-nsn, tkcmt, acku ya lɛadad n tmeɣriwin, tkcmt tigumma n middn, yaɛni, ɣikad iga umarg ad lxir. Ar ttinit amarg ḥman, ur akk tssnt is tnnit, ar tsggilt ḥman i tafit-in gis. Ɣikad iga lxir ad a Si Ibrahim. Nekkni tamazirt-nneɣ, tamazirt ɣid, han is gis ar d-ittnaqas lxir-an. Tamazirt-nneɣ ccabab han ar gis ntmenna, in ca Allah, ɣa id s lguddam, ad ngin tuggas-nsn bac ḥtta nekkni ad iwurri umarg-nneɣ s ɣiklli s t-in-ikka, aḥwac n tmazirt ɣiklli s t-in-ikka. Imma berra ɣilad, naqqar tbark Allah, hati lkmiyat ddaraja bahra mqqurn. Lmihrajanat a sidi, ar ntcarak ɣ lmihrajan n Meknas, lli ittussan, hati iga lmihrajan mqqurn, ar gis ttilint mnawt lfraqi, ar gis ttilint. Ar ntcarak ḥ yan lmihrajan ɣinnan itḥaya Rryaḍ, ḥtta ntta ar gis ttilint mnawt lfraqi. Ncark bzzaf n tfugliwin zud ras ssana, smitu, ncark ḥ lmihrajan n tmazirt, ar gis ntcarak ḥtta ntni, lweqt, tiwi lweqt ɣid nlli ḥ tmazirt, wanna ḥ iɣran hati ar tin nlkm ur is ɣid. Ukan ncark ḥ lɛadad n tmeɣriwin, ma yukti bnadm ula ma yettu, ya lɛadad iggut. Lmeɛmurat, nettat a sul igan yat lmedrest lli tẓḍar ad tmel ttaqalid n tmazirt i tazzanin d ddrari lli d-nekkren ɣila. Acku lmeɛmura ɣila ar nettḥawal ur nawi lferqa. Ar nettawi middn, wanna ntiwi lweqt issn-it uḥwac, nḥas ur issin ar itthdar. Acku ɣinnka a sul igan, ɣaylli, acku ɣayd lefraqi ɣilad, wanna ɣaylli, hati ɣilad ar ak-tint iwi-d lferqa, ḥtta yan ur ihḍr s llebsa-nsn. Yaɛni middn-a ɣilad mani ḥ ar sul ssn ddrari ad, ljil ad lli ɣaylli, ur sul illi ma ḥ ar d-issn uḥwac abla ɣinn. Ɣikan iga lxir. Ukan lmeɛmura tlla ma bin Sla d taqriban yan 15 kilumitr taga d lmdint n Sla. Ukan ur igi lmeɛmura kan illan, tlla yat lmenṭaqa yaḍnin tlla ḥ ammas n Tmara, Rrbaṭ ar as-ttinin Tamsna, ḥtta nttat ar gis ttilint snat lefraqi kraygat lḥedd. Tili Kaskaẓ, ḥtta nttat ar gis ttilint snat lefraqi, lefraq Uhnaqqar, ar gis ttilin Ayt Tznit, ar gis ttilin lefraq yaḍnin, zud n Trudant, ma xf aman zud willi skarnin aḥwac-an yaḍnin n Trudant ṣɣin. Ɣikan iga lxir n Si Ibrahim. Nssarm abrid iɣudan i gmatnɣ amarir Muḥemmed Ben Sɛid. S unckad nit a s nlkm timmad n usays n imarirn. Ar tayyaḍ.